nan manonton video ko, jan lupo subscribe di. Subscribe di. Taragak mangulek lah ka. Tapi a yang ka lamak dikulek ari paneh-paneh barangin ko yo? Ya, durian amak Malin. Kan nyo jarang ka parak. Awak piliah lah, bah. Lai ndak tibo nyo beko tu. Inyo pe sibuk di lapau, eh. Nah. Kalau ndak dapek durian, pasti ado nan mancilok. Awas, eh, urang nan mancilok tu. Perasaan durian ko banyak lah buah, eh, patang. Kok ndak pernah dapek wak yo? Kini dicubolah, mamiliah harus dapek. Ya, caliak lah ya. Banyak buah ya. Wow. Eh, lamo jatuah lai, banyak rangik. Eh, sabar, itu banyak buah dapek. Ah, tu ah. Tuhan, solah ka lamak ah, solah dalam bakuang awak dah. Tapi gigit dia rasanya. Untuang Mak Malin dia tak tibo dah. Eh, kalau tibo Mak Malin tu sampai dengan keluarga. Jan-jan kau mancilok durian den salamo ko, durian den labek ndak ado basobok den di buah e dah. Heh, sumbarang se kau mah nuduah-nuduah den, durian den tu labek buah e mah. Ndak pernah den dapek jatuah doh, jan-jan kau yang maambiak. Itu durian jatuah di tanah den, manga ku kecekan durian kau? Eh, di tanah den jatuah. Eh, untuang-untuang ni ndak tibo Mak Malin dah, ndak ka. Deh, kalau tibo abih bah deh. Iyolah, durian ni, iyolah, ujuang aja. Ya Allah, takuik mandanga, eh. Ha, ko den jaleh nah. Bateh batang durian tu, ah. Iko batang durian ko gaek den nan mananam. Manga kau nan miliah-miliah durian tu? Salamo ko ilang durian ni, kau nan mancilok durian den tu. Pandai maota. Eh, tahu ndak? Wakatu mambagi tanah ko, angku den nan mananam. Di ma lo latak gaek ko mananam? Eh. Bagak kau, iyo. Kau jadi kau jadi Ujuang aja, ya Allah, takuik mandanga, eh. Ya, ya, lai tadanga. Bunyi ya. Oh iyo. Lai capek lah kaja. Di ma jatuah tadi, Kak? Dicari lu ya. Baa caro mancari durian ko? Baunan yo, apo? Ya, dicium se ya. Ni kan tabaun dek wak tu. Oh, gitu. Oh. Tu mah batang durian tetek tu batang durian. Durian den, Mama, durian den, durian den. Durian den. Jadi paja tu yang maambiak durian awak. Baa kok kau piliah durian den? Biaso dek kau tu nyo kan durian jatuah nyo. Jatuah nah kan iko batang durian den. Ko mode durian den, ko mo. Kau caliak lu, durian den. Durian. Durian den. Durian den. Durian den. Durian den. Durian den, serius. Oh, no. Di mana letak durian kau? Hei, bangun. Jadi paja tu. Paja ko. Jadi paja ko. Tu, oh, di subarang tu ado durian Mak Malin. Kan Mak Malin tu nyo apo mah? Sibuk, sibuk di lapau. Paja kau, lalu kau jo den. Iyo, iyo. Itu durian jatuah di tanah den, mangalo kau kecek durian kau. Ya. Eh, di ma, eh.